Minister di Turismo Otmar Oduber siman aki a atende preguntanan di oposicion prome cu formula su contestanan riba particularmente Ministerio di Turismo. Den esaki a yama su atencion un expresion di parlamentario di MEP Dangui Oduber, un expresion cu por interpreta como un calificacion di turista venezolano como turista di segunda categoria. E minister ta kere cu e actitud aki ta uno cu ta segrega. Aunke cu e reaccion tabata contra e comentarionan di parlamentario Oduber, e minister na dado momento no por a presenta su caso debi na e intervencion di otro miembronan di oposicion. Esaki ta djis un impresion di desaroyo di reunion publico diahuebs anochi den Staten. Ta bisa cu turismo djawe a crece, señor Presidente, cu bo ta bisa, cu tur e crecemento cu nos a mira di 9%, señor Presidente, di 20% di crecemento venezolano, cu esey el a bisa, señor Presidente, ta a base di turista cu ta bin den supermercado, nan ta bin cumpra producto, señor Presidente. Cu ta papel y wc, nan ta bin cumpra na Aruba, señor Presidente, refiriendo na venezolanonan como si fuera cu nan ta un turismo di segunda calidad, señor Presidente. Señora Ruiz Maduro a papia 25 minuut, señor Presidente, m'a scucha atentamente, m'a skirbi tur su preguntanan, y ta yega na beurt pa mi contesta un bes, señor Presidente. Kico ta e persoonlijk feit, señora Ruiz Maduro? Danki, danki, señor Presidente. Señor Presidente, minister Otmar Oduber a bisa algo cu no ta berdad. Paso mi no a papia 25 minuut, m'a papia 24 minuut. Anto, 20, anto, e ta hasi manera cu mi ta strobe di hasi su trabou. Señor Presidente, con serio bo por ta pa bo referi, bo sa cu no ta 25 minuut m'a papia, ta 24 m'a papia, señor Presidente. E ta mustra, atrobe ta grita, señor Presidente. Atrobe ta grita, y aki no tin bendemento di pisca, señor Presidente. Aki no tin bendemento di pisca, señor Presidente. No tin bendemento di pisca. Mi ta bolbe ripiti, señor Presidente, ami por papia di piscador, pasobra mi tin piscador den famia. Mi sa si e tin, señor Presidente. Kiermen aki den Nos ta continua. Minister Oduber na palabra. Mi ta lamenta un biaha mas, señor Presidente, manera m'a bisa, e actitud cu ta bin dilanti, señor Presidente, di e miembronan di fraccion di MEP. Ta señor Glenbert Croes ehemplarmente sinta, señor Presidente, m'a sinta scucha su preguntanan tambe, y mescos, señor Presidente, mi actitud lo ta pa cu su persona, so mi ta kere cu hibando discusion na un nivel, nos por logra cosnan positivo pa e pais, señor Presidente, pero hendenan, señor Presidente, cu ami no sa, cu nan ta bebe, cu nan ta come, señor Presidente, den breaknan, señor Presidente, por ta, cu ta pone nan na un otro nivel, na un otro level, señor Presidente, cu aki den ta bin ta grita, señor Presidente. Y ora m'a consigo palabra, señor Presidente, palabranan insolente ta cay, señor Presidente, y tur loke m'a haci, ta cuminsa mi disertacion, señor Presidente, paso, si como politico nos no para, señor Presidente, pa integracion cu mester tin den e pais aki. Y stop for once and for all. Y señor Presidente, señor Presidente, mi ta bisa di curason. Stop for once and for all. E segregacion cu tin den e pais cu cada biaha, señor Presidente, ainda ta purba di insinua cada biaha cu bo tin un turismo cu no ta bay bon, señor Presidente. Abo ta unico. Abo ta unico, señor Presidente. Paso tur rapport ta bisa bo kico tabata e beneficionan di economia cu nos tin awe banda di e inversionnan cu a wordo haci den e pais aki, señor Presidente. Anto pa bo purba hustifica loke bo ke pinta di algo cu no ta real, señor Presidente, bo ta bay over un biaha mas na segrega e pais aki, señor Presidente, bo ta bay over un biaha mas na insulta cierto colonianan, señor Presidente. No solamente cu ta biba akinan, pero cu ta bishita nos tambe, señor Presidente. Y atrobe mi ta bisa, mi por compro.